Mes chers amis auditeurs, bienvenue dan zot emision ebdomader Poz, kot nou abitie pran enn ti letan pou etidie kelke tem de la Bib. Azordi, pour la lecture de la Bible, pour la réflexion d'aujourd'hui, mo ti anvi amenn zot dan le Psaume 46. Anou al lir li ansam. Nou koumans avek le verset 2. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée, et quand les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont le courant réjouit la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée, Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc, il a rompu la lance, il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Ce texte, ce psaume, aujourd'hui, li pou nou. Li pou nou dan nou lepok, dan le sitiasion, dan le tan ki nou pe viv azordi. Alor, boukou de fwa, zot finn tande ki nou pe viv a lafin de tan. Boukou de fwa, zot finn tande ki nou ariv preske a lafin de listwar de se mond. E boukou de fwa, nou finn tande osi ki lafin di mond, se Labib ki finn dir nou li, lafin di mond, donk, se le retour de notre Seigneur Jésus-Christ. E kan nou pe viv dan lafin de sa letan la, nou trouv tan e tan de soz arive. Bann kiksoz ki zame nou ti pou tande kelke zane de sela, 5 an, 6 an de sela. Zame mo ti pou panse ki pou ena enn zafer ki apel Covid, ki ti pou existe. Zame mo ti pou panse ki pou ena enn lager, preske enn trwaziem ger mondial ankor azordi. Donk, dan diferan parti di mond. E azordi, le zenn, mem kan nou zenn, nou gagn bann problem de sante ki zame nou ti pou kapav imazine. Zame mo ti krwar ki enn zenn kapav gagn kanser. Zame mo ti pou panse ki bann koup azordi kapav marye e apre 2 semenn, 3 semenn, separe, divorse. Zame nou ti pou panse ki nou pou viv dan enn mond parey, avek tan de difikilte, tan de problem. E parfwa, avek tou sa bann kiksoz ki nou pe viv la, nou bliye kot nou ete. E nou bliye zisteman ki nou pe viv a lafin de tan. E nou viv nou lavi, nou perdi dan le timilt, dan le flo, kouma li dir dan sa text la, dan le vag, dan le tanpet ki antour nou lavi. Parfwa, vag la, li enn tipe lwin, me parfwa, vag la, li kraz noumem. E lerla nou bliye ki ena Bondie avek nou. E a lafin de tan, kan nou pe viv o tan de lafin, kouma nou ete aster la, Bondie donn nou enn fraz ki interpel nou, ki aret le vag toutswit. Vwasi seki li dir: "Arrêtez et sachez que je suis Dieu." Dan le tanpet de zot lavi, dan le bri ki otour de zot, dan bann kiksoz ki nou pe viv azordi, eski nou finn arete? Eski nou finn pran enn poz, kouma nou pe fer azordi? Eski nou pe kapav tann lavwa de Die? Bondie apel nou azordi. Segner Zezi Kris, limem, li finn desann lor later e li finn donn nou lesperans. Li dir nou ki nou pa tousel, ki li avek nou. E kan li pou mont o siel, li pou donn nou set promes, li dir nou koumsa, ki mo pou anvway ver zot le Konsolater, Lespri de verite, le Sintespri. E azordi, Die n'est pas loin de nous, il est avec nous. E alor ki nou pe viv a lafin de tan, e ki nou pe viv sa bann moman difisil di mond la, e ki pe inpakte nou personelman, ki nou kapav fer konfians dan Lesegner. E ki nou kapav met nou lame e nou lavi toutantie entre les mains de Dieu. Ki nou kapav fer ter tou le bri otour de nou e fer silans e ekout Lesegner koz avek nou dan le kalm. E ki nou kapav resanti azordi, tel e lapriyer ki mo ena pou sakenn dantre nou, ki nou kapav resanti lape ki Bondie ena pou nou, mem dan le vag e le tanpet de notre vie. Amen. Anou priye ansam. Nou remersie twa azordi, Papa, pou set gran gras ki nou ena, le retour de notre Seigneur Jésus-Christ. Nou ena set promes ki li finn donn nou, ki li inn al prepar enn lie pou nou dan lesiel, enn plas kot les choses de ce monde nepli pou existe. Enn plas kot lamor, kot le dey, kot lamaladi, kot lasoufrans, kot le kerel, kot le mank de ce monde nepli pou existe. Me an atandan ki nou pou ariv dan se lie ki Zezi Kris inn al prepare, an atandan, avan ki Zezi Kris arive pou vinn sers nou, Papa, nou demann twa ki to kapav et avek nou. To finn promet nou isi dan le Psaume 46, to dir nou, se twa ki aret le konba, se twa ki aret le ger, se twa ki aret le vag, le tanpet, se twa ki amenn lalimier dan le teneb, se twa, Per, ki kapav donn nou lape la kot nou pe viv azordi. Ki to kapav donn, akord lape a tou se ki pe ekout twa azordi. E nou demann twa, Per, beni le fami ki nou reprezante, beni osi le proze, le plan ki nou ena, ki to lagras kapav akonpagn sakenn dantre nou azordi. Dan le nom de Jésus. Amen.